আনন্দ দেবের মাঝে সমাজের সিধু কারণে বাবুল নগরে বল 10 নম্বর পেন संसामन का हाथ पेन ini no pandang final mereka ini kuala puni inspektor sub inspektor অন্যান্য বর্মা তাই চিলি সোশ্যাল ওয়ার্কার অন্যান্য বর্মা विकास के बर्मा चीनी चेयरमैन विपुल के बर्मा न खबुई चीनी ऑडियो के चेयरमैन की हसी ता उन्हें जरा मंत्री सुनाई गवर्नर न फाटा हमते हम मजा करे और को बात करने सुनाई अंतिम टूर्नामेंट में बागई चीनी कामियान से यो तब ड्राफ्ट साले मनी direct है को गीमाने लुकजाका अंतिम टूर्नामेंट नो जेकुनो जागा आन बड़े लोग बावई तंगो हमारा छोटा आदि कॉन्स्टिट्यूंसी सिविया कोयलापुर हम सहयोग हो अगर किसी टूर्नामेंट अंतिम बार बड़ों को सुबाइका ini ni टूर्नामेंट में बांध तो बना सुबह ini था आगामी दिनों हमारा दिहाती जगह कमिटी में फुटबॉल का कार्यक्रम टूर्नामेंट बंगुरी रे टूर्नामेंट को सब रखेगी अभी न बारे बांध तो बना वयस को करने बारे का टूर्नामेंट है ना अपने वाच में टूर्नामेंट है ini terus juga cepat turunnya. Nanti kan kami yang saya untuk kebarunya bekas sendiri pemenang bagi semua saya cobain nomor turnamen mereka naik ke kelas satu semua orang anggaya kayak si Pablo Gulia dari tempat akan ambil kai ini turnamen petang-petang apa ini orang anggaya teman-teman handai terima. Hold it. Madguri Tongan में साझा volunteers senior volunteers official गुरी तंगन में साझा volunteers जे जगह आसुक तंगन सार जगह आसुक तंगन तेर दे तुरने लगी सिंते तंगन में जे फाइनल चंग सीधा विमान का कबड्डी टीम वर्सेस छिरुकंदो मैन ऑफ द मैच जय किशन देव वर्मा और प्राइज ने रनन बेगी बरमगनांग विकास देव वर्मा प्राइज ने बेगी सर विकास देव वर्मा जो दर्शक लोग या प्रकृति आवण या गला मसंती आसामती देव वर्मा या प्रकृति जो दर्शक लोग या प्रकृति में सगळे जगह आवण या गलो प्राइज या प्रकृति सगळे जगह
आज गो चेक भरी दी परम चेक चेक बंगनी चेक अमन यागलो सुन दर्शक लाई तिनी मीडिया बंगनी यागलो अमन सर्टिफिकेट ना बंगनी चेक भरना सकले जतो दर्शक या पाकरन बगे साकला जागो तिनी ने केला बेला ना देतो और तुमने मन कपड़ा इंग्लिश में जगमान का चैंपियनशिप मन का कपड़ा टीम सेकंड प्राइज रनर अपन का श्रीकांत बरगना में जागा 7 मीटर बरगना में जागा 7 मीटर बेलाना तिनी टूर्नामेंट Pulano Belana Hambai Muchang Club ni je President Secretary Tongai Rongno plus je club members log Tongai Rongno Mohai kaisa football match organize khema bagai karon taponi joro nukjago chini je youths bishesh khai je chini sikla sikli rok mane drugs to kulukjak taponi dinota nikai mohai kaisa football tournament organize khemani bagai ang belai borong kaka hamte hamjama yakoro je mohai kaisa kaham ke tournament khema bagai karon taponi dinota mungjak je chini bororo nukjago je drugs bai beshi gdal jak chini sikla rok jodi khela dula o jodi kaham ke tongma hakai khela dula bai gdalai tongman hakai chini je sikla rok ni mane mental bai physical kaham no tongnai tei o jaga nukjangnai je chini boro rok football ba kubangma khela dula o tonghakai to chung drugs rok no hasala tongma khai jesu kaham যেহেতু তিনি পয়লা ডিসেম্বর মানে 1 ডিসেম্বর তিনি বিশ্ব এইডস দিবস বরং জাগো তিনি দিন অবযত জাগানো সারা ওয়ার্ল্ড নো পালে যাক তঙ্গো একে আ জাগাও নুকজাগো চিনি বড় রক তামো ড্রাগস চাওয় বা ড্রাগস ইনজেকশন নাওয় বিশেষ কাই চিনি তীব্রসাপর সঙ্গে বড় রক তামো তাবো খাই দিন বিশেষ কাই নুকজাগো যে ড্রাগস চাওয় বা ড্রাগস ইনজেকশন নাওয় সুচি নাওয় তামো HIV positive bising jago tabo khai din rogo chini je Khwai district o sime more than 500 jona HIV positive tong abisingo chini boro rok sangatha kai 50 ni sime 60% no chini boro rok tabo bo mane HIV positive overall je chini district ni bisingota Khwai district o ige sara Tripura o to obosana je hamya ige ang belai no kaka hamya porote jotono no sanamo chungo je khela dula bai tongdi gdalai tongdi drugs no joto hasal tongmono sono kaham je bishesh kore chini khela dula te je youths rok tabuk tongmone tini je manjonai je winner team plus je runners up abo to khela dula tongnai no khela dula je har ji tongnai no ke winner team no congratulations je runner team tongnai bongno congratulation haji to tongnai no pro future ro tebo kaham ke mai ge tebo choli tongan mai next year ro bo mai chole nai so ang bujotono hambai te chini youth rong no kusana mo chong no ro bishesh kai drugs rong no tuye kisa sojak tongbai di khela dula monojog riti asokok saunane kok kisa samana ro no paithaka jotono no hambai